Allora, fai il tocco di cazzo! Allora, fai il migno in motorino e siamo dove? Sulla strada... Era la montonata... Il cazzo... Il montonato... Abbiamo chiesto indicazioni per 50 volte... Era una becca che piangeva! Un becco che non sentiva... Lui di quello corregge... Una cacca... Due gnocchi... Una figura di merda con la cirena... Volevo a chiedermi... C'era! Volevo a chiedermi... C'era detto... C'era quella... C'era una cacca... Volevo a chiedermi... Sono partite alle 8... Alle 8 e mezza... Alle 11 e mezza... Alle 8 e mezza... Sono partite alle 8 e mezza... Sono partite alle 10 e mezza... Abbiamo fatto un piccolo ciocco con la macchina... Alla bellezza delle 11 e mezza... Alla bellezza delle 11 e mezza... Adesso salutiamo i nostri campani... Ma che belli sono... Si mamma... All'alba delle 5 e mezza... Un po' di spiaggia forse... Mimba che mo chiedo una... Vai... E non so dove è la spiaggia... No! Quello che lo scopo... Vabbè io chiedo... Volevo a chiedermi... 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 Sono state cagatine fino adesso... No! Ma ci sono i sassi... Eh? No! Ci sono i sassi... Di culo... E' lo strapiombo... E' fantastico... Una... Una punta di uno scoglio... Non le piastrelli... Non le piastrelli... I campi... E' una meraviglia... Porco Dio! Porco Dio! Scusa! Sa per caso dov'è la spiaggia di Mandello? Sì... Io non ero male... Rai... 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 Ok... Le tue mi sono giacchette in mano... Ma le mi chiedono a loro... Ma aspetta... Non mi ricordo più... Sì... Ho i primiti... Ho la scapputtana che... Quella figa... Minchia... E' una minchia... Minchia... Ma che qua la ci sta venendo in culo... Sfiga... Sfiga... La colpa era sua... La colpa era sua... La colpa era sua... Ci veniva lo stesso... La colpa era sua... Mi pagava i danni... E per la come tornava... Sfiga... Ho perso tre ore... Girona... Aspetta... Ma no... Si... Cioè... Quando... Quando avete un buco... Sulla sinistra ti fermi... C'è il treno... Vedete un buco... Inserisciti nel buco... Tanto oramai... Manca troppo eh... Tu lo chiedi papale... Papale papale... Papale papale... Oh... Scusa... Dai... Sono di Palermo... Qua non ti sono mai stato... Scusa... Voglio... Eh... Dov'è? Mi sapete dire... Dov'è la spiaggia? Ma il mare qua... Il mare non c'è... Il mare non c'è... Un pesce... Che ando a pescare... E calonico pesce... D'ammo nulla... Te l'abbiamo a lui... Tutte le mani... Ma no... Tranquillo... Sono attaccati dietro al culo di... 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 con la frenata, benvenuti a Mondello, te l'abbiamo fatta, la sedia di 3 ore, finiti dalla sedia, l'avventura di 4 ragazzi, direzione Mondello, la taverna, porco dio, non devi fare queste frenate, guarda che Manu e Gigi sono attaccato al culo della macchina, la macchina eccoli, scusa, la spiaggia di Mondello, la spiaggia, le rocce di Mondello, non lo sa, la ringrazio comune, ho Manu e Gigi il cazzo, scusa, per Mondello la spiaggia, forse la testina, volevo chiedere per Mondello, il signore, è tutta la tina che ci vuol far ciuccare, scusa la spiaggia sceglia di Mondello, non lo so, provo a chiedere i ragazzi, mi dico verso Manu, scusa di Mondello, oh no raga, oh piovanti, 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 Jovello, manano, non è assuera, finchissima, spinio, controllo, manano, ma non è uno sugetto zio, manu, manu, avanti, oh Manu, la staggia l'ha sbatticato al culo, quando chiudiamo ti fa avanti, perché è non prende? è un posto di merda e cambia le frequenze niente, vai dritto niente, lo sappiamo è il lago è il suo amico è il suo amico lo mettevo un po' di a correre vai, metti a correre voi non hanno ancora fatto di stronzare stai scemo io male stai scemo io male stai scemo io male eh bello l'umano figa va stai scemo che è fumato minchia ma non c'è scemo io male ma non c'è scemo io male ho messo marciapiede ti vedevi capoglietta che rischiava a metà scemo a metà scemo la luma a metà scemo a metà scemo bella basta io vedi un po' le ruote sgonzi eh di qua